Shalom horas di hita salutna. Na di dia pehita maringana. Tikion cupang do pehita di YouTube ABC Ministry. Persajaran Sekolah Sabat edisi Bahasa Batak. Cupang hita nat hamina tolu dohot Pandita M Hutasoit, Pandita E Purba, dohot au Pandita Y Simanungkalik. Tikion marsajar mehita di persajaran papituhon dohot judul Tibbul do sahat roh di langit asini roham. Nadijaha Pandita Purba. Aisyah pilot dihita di pasejarah semingguan. Ini siap pesalam 57 ayat 10.11. Pujiok kumaho di tonga-tonga ni akka bangso ale Tuhan. Dehunok kumaho di tonga-tonga ni akka marga. Ayat tibul do sahat roh di langit asini roham. Jala tolhas di awang-awang do hasit tongan. Soni masahatna Aisyah pilota. Baik, adorang ta mulai persejarata tikion martang yang mahita na dipimpin Pandita M Hutasoit. Dosrohatta tapasadama martang yang mahita. Tuhan debata Jehovah na di surga. Puji-pujian hasanga pemadiho Tuhan. Apalah di tikion boy dohami marhahi pason pajupang di bagasan akan hina holongan marhite parsiajaran sikola sabat nami apalah di tikion. Tuhan tongos matod di porbadia tuhami mangurupi hami asa boy hami mangulahon hatam nabadia marhite parsiajaran namion di parngulon nami siganupari pasu-pasu male Tuhan hami saluhupna no bigi hatamon ramoti hami jala mangaradi hami di harorom na pedua halihon mangalap kami akan porsia di hawali Tuhan atong marpamuati maho di akka dosa-dosa nami sesahom mayali Tuhan jala boy hami majalo pasu-pasumi di akka tikinan engro usob bahu kami matang yang nami onali Tuhan marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mulai itu Pandita M Hutasoit nama bayan sada tangiang pembuka di hita. Baik tikion ta bagaimana sautik ringkasan persejarata di sabat petang na dibuan Pandita E Purba. Melihat sotik songon pemuka di pasejarah Sawak Botari. Walau tabuka pasejarata di siadong di suraton, walau tabasa di boto parpesal menido nasida pogos di haporsiaon jaladang adong di nasida hatigoran nasi halasono di hadapan di debata lapatanna. Dang ngadong di bagasan ngulu nasida nang dia petahena tama mangurupi nasida di hadapan habangsa habadiaon ni debata. Mulu tabuka pasejarah noninna pasejarah papituh noon di patol hastu hita parpesalmen di iboto nasida do halakina pugos di haporsiaon. Mulu tabuka masih pasejarah musekan buku parpesalmen mangudolhon yudolon harik hinarikot ni sadok jolma masigatung tuholong ni debata ison adong do di boto parpesal med donasida na pugos di haporsiaon. Jadi manusia pena mangulu sadarion ikon adong do di bagasa rohatta pugos di haporsiaon asabuhi hita song nebat nerok kapasidaron nakingan yudol tu hita ikon arong dihita harikot korikot ma dihita parsiajaran taruta parsiajaran jala sadok jolma marsigatung tuholong ni debata imam molo pemuka parsiajaran papituhno. Oke, mulai tegorang tu Pendeta Purba. Molo tajaha do ta persiajari
persejaran papituhonon. Adong sada pertanyaan suku-sukun di Pandita Purba. Alo. Bahwa ada cara dihita memboto bagas ni holong ni debata di tuhita jol mana mardosa. Bohado carana maboto Holong ni debata tuhita jol mana mardosa. Ba simple do amang paditai Johannes tulo sa plonom. Buhay. Ay songonon do holong ni rohani debata di Portibion. Pola do anak na sasaday di lehon asa unang mago ganop na porsia di ibana asa hanguluan na saleleng na di ibana. Nang pe jolma amada butudusa manisia madusa bakat di gano pari gano tiki gano jom mangulod dosa aling amate anak na ima Jesus di haupino silang lamado busita maloy suku-suku ni padite nakingan bahado carana sa taboto holong ni bata hola sisa do ya Oke. sampai turun anak na lamanobus manisia Ay mga pengorbanan ni Jesus iya teh. oh Balgani holong na tuhita sampai dibayan geleng na mati tuhita. Oke ma. Mulai tegodang tu Pandita Purba dapat orakon sada persejaran di sahabat Putari. Di sahabat Putari. Nah tikion bersajar mai tadi Minggu. Hari Minggu. Loh di hari Minggu na di patorang otik tu Pandita Kota Soit na di hari Minggu on saya hadong sada suku-suku tu Pandita sekaligus di patorako tu akadong atta na ula na dao nadong suku-suku na sangonon di bagasa sa Minggu on buhado hita mandokkan hamalote tu debata di sude pembayaran di debata tu hita. Nauli amang pandita nami. Oke, mulai Pandita. Molo tabereng judul ni persejarata di hari Mingguon ai rodi saleleng-leleng nado asini rohana. Saleleng-leleng nado asini rohana. Jadi uluan ni persejarata sa Mingguon didok nakaningan tibul do saha rodi langit asini rohana. Jadi tuhatta debata jahuba para si roha bolon ya sahak do tibul tulangitan tarbarita asini rohani debata luak portibion bangi sini tanoon anggo asini rohani debata sardoi saluhna tarbarita doi tu ganup akka jolma. Jadi suku-suku ni amang pendeta menukali nakingan boy mai hualusi sian pesalmen 136 di ayat 2. Ujah Hamadison madok mauliate mahamu tu debata na mengatasi akka debata silebahan airo di saleleng-leleng nado asini rohana. Jadi pemadok mauliate do hita tu debata jahuba sito palangit doho tanoon portibios saluhuna buasa hita madok mauliate alana gudang akka debata siliban debata gana-ganaan naso maboto aha namasa di hasiangano ay buasa adong do si malolong na debata gana-ganani alaydang marnida adong do si pareon na alaydang marbinege adong do pamangan na alaydang boy makkatay jala adong do muse parniangguan na alaydang boy marhosa ay debata na palsu do debata nani topa nani tukang ini ala manusia manang jolma. Jadi do mambahen debata palsu manang debata siliban naso adong di ibana waso
Aliang go tu hatta debata Jehovah tibbul sahat tu dia naki ngasini rohana. Sahat tu langitan. Ya, sahat tu awan-awang. Nah, di awang-awangon cude terbarita do. Ido makana didok batum koring pe laut anggo holong ni debata dang marna suda. Tung hajak kajangon nagabe harotas manurati holong ni debata dang marna suda. Jadi tung luar biasa do. Anggo tu hatta debata Jehovah holong ni rohanai asin rohanai ya tung masayabal doang go tu debata gana-ganaan nani toppani jolma sadiri do manggana jala jolma do misi marsoba tu gana-ganani. Jadi anggo di parsajarat ton tung di dolhot do tu ganup kita tu pikirata tung macai takas jala torang anggo tu hatta debata ama na di surgo tung macai balgado holong na tu hita tersama nima pandita nabi. Oke, mulai tiga orang tu pendeta M. Hutasoit na patorakon dohot majab sude di bagasan saminggon mendokon hamoloten tu debata hita na mardusaon. Baik, tu terlanjut pada sejarata tu hari Senin na di patorang pandita Purba. Adorang di patorang pandita Purba sautik di persejarata di hari Senin. Adong sada suku-sukun di pandita Purba bohado hita jolma namardu saon mangido hasisehan ni debata. Tu pandita Purba asa di patorang tu aka dongata nadong di ulat nadau. Maliate. Jadi saya ada suku-sukun nabal gasi tutu ya talingot tu hasisan ni dosa. Jadi malau tabuka pas sejarah ton sada parpesal men ima Raja Daud talingot tu si Daud mangido asirohani debata lamane sadusana ya. Raja Daud mangusehon rohana tu adopan ni debata mangido hasesan ni dosa na binahenna disaliling ni ngoluna na rosam ngoluta buka tu mantap pasajari adong sada kejahatan ni ulahon ni si Daud kejahatan na ulahon ni si Daud disengaja amatan ni si Betseba lawi mana law marladang manang namar porang suamina ibain imana dijulu tak mati mamat tanon alai ber uli rupani si Betseba osada hajahaton ayatul lima anda dinggan hajahaton asada pun di mana inatani si Uria alih holan ditegur mana di pisang bahasane mana paingot lawi mana tu debata pangido mana hasisasya ni siya sa debata hita pe di siganupari sadar lo hita tarajumi dilita gok dosa na taulahon ya gok dinatarajumi tabota dong dosata roma hita tu debata bahado carana hita rotu debata carana holas sada yuse honi pabuwa su de patol hasana sya rohana tu ise tu debata unang tanggung alang nang mangaku ale alang-alang nang mangaku Tuhan amat dosa biar Tuhan dibagi sesedel ale pabuwa dosa na manang na dia ya Itabuni dosana neng ipatol has do tu debata ale patol has tanggung Jesonari ta contoh mak naibain ni si Daud taringot bahado imana mangusehon pasahat to sude holosto nirhana taringot tu dosa ni mana ipasahat tu Tuhan satikos na ya mula mangido hasi sakit asa debata ikos satikos na ya unang tanggung
unang alang-alang malatas songon na ning mangido panesan di dosa do terpasa tu de bata song nata surat di Psalmen 51 ayat 12 ayat 12 sampai 13 isondokon topa marohanayas di bagasanau ale de bata jala pai baru matod di namarsiho di bagasanau saya unang pabali au sian julum jala unang usati todim nabadi sianau oma time yang pangidon ni se tangi yang pangidon ni si Raja Daud idokon di mana top pama rohanayas diau rohanayas sama dihita unang anong borngin rohita mangido panesan di dosa sudu bata masuk pagi tau ulang musik dosa na sama nasa rupa unang betong songo ni alero si Raja Daud dokon itop pamain dari rohani si deh rohani di bagasan di si Daud rohanayas jala pai baru matod di namarsi hohot di bagasanau ayat 10 ayat 12 saya unang pabali ausian julum jala unang usati todim unang gabe lautu tu di perbadi senise sen hita jadi gimana ta pangido kita bahadu carana mangido hasisan di dosa betul-betul mak rohane baru mak pangido di hita itu peribahasa wata maka rohana akan roh tinggal hon rohane baru madihita asamian Jehovah di bagasa rohatta mau lihat ya Oke, mulai godang tu panita purba na patorakon na sa jelas tuhita na adong marsyajar di parsikola sabaton asa lamdinggak kita marsyajar di sikola sabat persyajaran papituhon. Baik tikon ta lanjut tu persyajaran hari Selasa. Hari Selasa na patorako tu pandita M Mutasoy adurang soto patorang di patorang sambil suku matu pandita utasoy suku-suku na songonan namang pandita tu dia do hita martabuni mulu say jujur dijujur Jehovah nasa dosata Mau lihat ya pandita nami, tu dia do hita martabuni molo saya dijujur de bata akadusatta. Jadi hita nang boy martabuni patar do dia do pan de bata. oh itu saya tu Lao peta tu dia tu tasur petoru tanon dang boy hita buni dia do pan de bata. Jadi ikonaha mulak do hita tu de bata manopoti salah. Ya. Ikut tu sido alana alusna monotajah di Psalm 130 ayat 4 alai tahe marroha pamuati yodoh asa dihabiari halakko omma par pesalme madokon marroha par pamuation so dia pamuation mulak rohana ibarat na contohna wo pete ko pamati hoda ale mulak rohana marsi pamuati so oni do debata alana molo mardosa hita upati nuhor ni dosa doha amatian iko mati do hita ala hita marhua mangulahon dosa alai daw ro debata marpamuati rohana asi rohana makana di dok naking di persejarata di uluan ni persejaratai sahak do tu langit tuna tumi bulana holong ni rohani debata tibul sahak tu langitan sahak tu awang-awang jadi operupani marpamuati do debata diang kudu satta alai songo dia carana ikorro hita tu debata manupoti dosa kota tu poti detong Tuhan salah doa mananga HP dosa ta salah doa ikon lalu kau terus do hita ro tu debata mengalual jadi dang boh hita martabuni tu dia do hita martabuni nang lau jo hita tu planet Mars tu planet Pluto planet terjauh di dia dopan ni debata do sudah hita patar ya dang adong nalipe dang adong nabuni alaya sudah dia dopan ni debata do patar jojor sude dang adong boy tau kubi nasak kadusatta pangalahotta ide ben nekonaha mula kita molo lagu ni ebit geade ya harus kita kembali kepadanya
Ya, hanya kepadanya kita kembali. Kumulat tu di matahari tak manopot ya. Akka dosa-dosa ta. Jadi dang boy ta martabuni, dang boy ta lari. Sek sudah permasalahan. Masa tu di matahari. Oke, pendeta. mulai tegodang tu pendeta M Hutasoit na luar biasa patorakon tu hita bahwa molo adong dosa susah dihita unang hita martabuni. Molo boy roh hita tu debata mengidoa sesah. Baik, hari Rabu kiom marsajar meita nari patorang pendeta purba. Nah, sedrong di patorang sekaligus asa di patorang di pandita sada suku-sukun na tikion suku-sukun na sang orang pandita sian dia do Yesus paluahok kita baru buasa masai rikot ikon patojuluhon silangi di bagasan rohatta mau lihat suku-suku non cara suku-suku na lebok tu roha siya do Yesus paluahok siya dosa ni se dosaku dang boy hono kala ni jol mamar dosa dang ala ni pendeta Hutasoit dang ala ni pendeta sa manukalit ali ar mabben dosaku sa dili nga huboto salah sa dihula ya ali mo suku-suku non siya dia din na ali halusi majo suku-suku na paduahon buasa masarikot ikopatu jolohon silangi di bagasa roham molo di pasal masaraf 10 ayat 5 madokon tungi se masongo Jahoba de batatai bahasa pola songo ni molo tabuka di Filipi 2 ayat 6 otabu atik perupa de bata di ibana dada songon na di ni dobo di rajumi rohana tudos nai tu de bata di rumari do dilina jala di soluk rupa ni hatuban gawe sumattu jolma do ibana jala rumang jolma dapok di ibana di patu toru diri do dilina nagabe pangoloi do ibana pay mamate pola tung mate tarsila nang penarupani di bata adong di Jesusi di debatai di Jesusi roy mana tu pertibion turu ni mana tu pertibion di rumari do dilina jala di soluk do rupa hatoban malu rupa hatoban rupa hamba masuk na di son serep rohana sarupa perngulut da makana malu hita halak Krista mado sonarion porsukia ngulukin na Jesus pe porsuk do nguluna selama di pertibion dang na sian keluarga nama mora nama hepeng na kayo ndak si jol mana mungkin malu hita taburu bela bida dobe membantu hita Jesus na tabaca dia di Bibel di barang dipinahat din tapi hita mungkin ngajole ba tempat tidur na tabu puro man rumah sakit nih oh dang rumah sakit dobe mungkin bidan aling adong arang itu yang ngaben arang kata bu tempat mudu puruman jalan adong rojol mana maranggap ayo do mulut tabu ni namasa mulo adong na tubuh di huta na maranggap rame jolma Jesus dah adong jolma si woto sura perang roma nikili Jesus jadi dah adong alasat tamadok sebenarnya dang medok mulai hati Tuhan pasajare dari Labon puji ma Jehovah na tumibul jala perdenggap bahasa mulu baca tabaca di Psalm 110 ayat 5 Psalm bidu 110 ayat 5 tungi se masong Jehovah de batatai jadi omma sada siodol honot tu hita di dia peta maringanan tangarong song de bata burjuna na tu tersediri pe dang do berak song de bata bahkan akan namar suami istri dang boy do para holong isong ni dang boy dang arang matolap
So sinakingan ni di persejaran ari sineni pola do dilehon anak nasasade lamun ubus akka manusia na mardosa. Jadi ima mungkin sada alus ni suku-sukun si dua ya. Dua nakingan si dia do Jesus pelo kita ama sadiri si dosa na hulau siganu pari. Na paduahon basa pole kon di hari koton iko hau pino silang parjolo iko patujolo honon silangi di bagasan ulu ni ba alang apola mati Jesus lamun obus au sadiri. Kalau dihita sudah saluhuna na makoholongi di bata. Mungkin oma mau lo jawaban nih persejaran manang sautik sian persejaran ay Rabu. Mulate. Oke, mulai te godang tu pandita purba na patorakon tu hari Rabu. Nah, tikion di persejaran tadi hari Kamis. Nah di patorang pandita utasoit. Nah suku-sukun terakhir dihita songon dia do pandita nami dengan bahasa ni debata digambarhon tuhita gambarhon tuhita Songo dia dengan ni bahasa ni debata digambarhon tuhita. Jadi sebenarnya nunga dia lusi amang pendeta purbana kaningan holong ni debata ido nasud dengan marhite anak nana sasadai alai gudang dope holong di debata tu kita di bagasa parngulot tasiganu pari tu kita ganu ya baik akka odeng tong do pasu-pasui marhite holong ni debata. Jadi mulut aja di Pesalmen 100 tolu di ayat 2 doh ayat tolu puji majahuba ale todiku jala unang tunghalupahon dengan ni basana sudena. Jaya tolu ibana do manesa dosam sudena. Ibana pamalupon akasahimu sudena. Jadi bah dak terhatahob bianggo dengan ni basani debata. Didok nak kaningan ibana do manesa dosata. Saluhu na dosa tadi sesa. Iba na do pamalupon sahita. Sude. Ya. Jadi songo dia do suku-suku na kaningan pataridahon holong ni debata omay. Nga di sesa dosata, nga di pamalum sahita. Maka na di dokon puji majahoba unang dilupahon na. Sude dengan bahasa ni debata. Sedangkan molado ngale-aleta dilihat tu hita pangurupion manang na dilia pas ringgit tu hita manang na hepeng ala pas hita marhahurangon ay ngok doy saliling ni ngoluta manang pena mamijami alay molopas taha porluhot citu tu tay ngok doy molo hape hita ditolong manang na madabu tu parmaran ditolok kita diurupi on dengan ni basana doy tuhita apalagi ma tuhat tade bata dan mungkin terhalupahuk kita ikut nah ikut tapuji ma debata si tau madok maulia tema hita tu debata ai gok pasu-pasuna tuhita ai dak bilang kita dengan ni basana tuhita dosata sesa sahita dipamalum arsakta dibuat habuk nirohatta dia pulih hita batunggo do aka parngulota siganu pari na mabaik kita madok mauliate itu di bata tapi si pata dengan dibasani Tuhan ini dilihat kita lupa kita kan molo ngajup pangari sahabat lupa kita mangaliana ataha muliateon manang ya silioliot tatu di bata tadana nong di basa-basa hutu kita pasu-pasu molo pehita anak kota berhasil manang nalulus sian perkuliahan tabain muliate tu debata tapuji mainan Tuhan debata unang talupahon basa-basa nai ya molo pehita malua siya parmaran tapuji debata pasangat debata di bagas joro
unang gabe ditiki hau gugu to ni soi nama gugut tamar tangiang sampai marsinggang itiki lasro hatta marsinggang dangarok ya martangiang asal ma tolima sonima sihera tangiang formalitas. Nah, jadi dak soni ikosian ngulut tasadiri do hita marua madok mau liate mamuji debata di ngulutta tarsoni ma pandita nami. Oke, jadi nungga jelas di hita na patorakon di sahabat Botari satu hari Kamis. Jadi Mas ada kesimpulan di hita persejarah papitu. Ya, papitu. Jadi hita namar dosa unang suatu lupa hita Tuhan alin dosa. Ape Roma hita tutuhan tu debata asa debata membain hita gurang pasu-pasu sian debata kan itu kan amang pandita. Jadi mulai gurang matu amang pandita tosoit dohon pandita purba na patorakon persejarah papituhon. Ya mudah-mudahan di persejarah pawaluhon salam mantap kita lam gudang akadongan menonton video persejarah sekolah sahabat lam gugu mahita jonok tu debata. Jadi martang yang mahita na dipimpin pandita purba Tabasada rohatta martang yang mahita oleh Tuhan Jehovah madok mula hami Tuhan di tikion dinang marsiajar hami Tuhan di persiajar sekolah sahabat persiajar papituhun na paingotot jala pasingotot kami Tuhan sungguh dia pe Tuhan di pernguluan nami moluh rimang-rimangi hami Tuhan akan ngulu nami pat udonian madok mulai hati hami Tuhan di bagasan ngulu nami si siap hari marhite persiajaran Tuhan di paingot jala di pasingot kami di bagasa sadalion nang songoni Tuhan akan nahu haholongi hami di dia pemaringanan na manonton video Tuhan anggi ama Tuhan dari persiajaran nauli di hami Tuhan nagabu pasat kami di nami Tuhan jala hulimang-limangi hami di pangulon nami Tuhan madok mola di hami Tuhan tujolom di siganu pari ala balgani basa-basam nahu ilalahami di pangulon nami Tuhan dung sidung Tuhan persiajaran nami Tuhan bamo gabe sulu-sulu nami Tuhan di danggulap jala tukok nami di nadi Tuhan asa buhay hami mangulahon saguru tulong mo di roham Tuhan martami kami Tuhan di bagasan gua ni Yesus nung mati humoko pami amin. Oke, jadi seorang masada persejarah tadi tikion kami siang YouTube ABC Ministry mandok tuhita sudena menonton video di dia pehita maringana. Jadi unang lupa di hita like video YouTube ABC Ministry, like, subscribe, baru komen video namion melodong suku-sukun di hita boy dibayan di kolom komen asa hami semangat membesada persajaran edisi bahasa Batak. Jadi au pendeta Yesus Manungkalit Pendeta Purba Ausad diri pendeta M Hutasoid Horas Madihita Salutna. Nah,